Ok, siab li siab. Ok, txiv neej rov qab na, maj mam na. GPS xav ib txoj yuam kev saum roob no na. Maj mam na, maj mam na. Tuaj rov qab mus. Siab li siab. Stone Heights Road for three quarters of a mile. Tus lub sab nram qab nrad li. Tam lawv niam pog lawv ces mus zoo no tiag. No kuv xub mus nqis ko taw mus kev os. Luaj no xwb tiag. Maj mam mus ncaj kev ntsis maj mam na. Maj mam na, maj mam na. Kev zoo no lawm mus tam lawv niam pog lawv. Lub tsheb no xau lawv lub tsheb loj dhau thiab. Loj dhau thiab ntshai thiab yom. Maj mam na. Txhob tas tas sab tid. Cas cov kev no txawv luaj li os. Kuv tsis nco qab ntsia koj lub GPS no li os, coj mus kom thooj hauv. Nqis rau hauv thiab xwb. Maj mam na. Maj mam, maj mam, maj mam. Tau wb lem txoj Greystone no tsis tau txog sav, kom peb lem river sav yog. Kom wb lem river. Why you tell me to go Greystone? No, I don't tell you anything. Oh, that's why GPS yuam kev. Tob tiag tiag. Tob tsis heev npaum cas thiab. Ntshai ntshai tej no. Roller coaster. Kuv never buy roller coaster. Roller coaster. Haib tas tas txoj kev no tsis dog dig na. Puag saum ntaj roob no los lawv ib tsoom ua lawv tsev nyob saum ntav toj no li thiab. Tsis paub. Rov los txog no thiaj rov qab zoo siab zog xwb. Txhab tas tas. Koj tsav mas xyov cas los yog. Kuv yeej tsis tsav li hos, kuv tauj ko taw xwb hos. Gatlinburg na, lub city no na. Puag tim yog tob tiag tiag, toj roob hauv pes siab tiag tiag li. Tau pom dua ib zaug ntshai li ntshai xwb. Nim no dab npis tsav lawv mus txog pem dej dawb thiaj ua lawv ntuav tas na. Turn right to stay on Greystone Heights Road. Nws pheej hais dab tsi no no? Tam no nws ua tsis yog na. Nws tsis paub lawm, tej qhov no mas kev cov nyuam tsheb mas quaj ib qeej xwb. Mam ntsia, tob li tob. Take the next right to stay on Greystone Heights Road. Xyov koj lub tsev nyob qhov twg? Kuv lub tsev ces nyob hauv tus dej ntws hauv xwb ntag. Nyob tus dej hauv tab sis nyob pem toj pem na, lem ua ntej. Nws kom wb mus nce roob tsis siab lub puag saum. In 1,000 feet, sharp right onto River Road.